teknis PT KAI pagi tadi terjunkan untuk mempercepat perbaikan rel kereta jurusan Bogor Sukabumi yang rusak akibat longsor di Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Tim akan melakukan perbaikan fondasi dan membangun jembatan sementara agar kereta bisa lewat. Sekitar 100 pekerja PT KAI yang terbagi dari tim mekanik, tim rel, dan tim geologi hari ini diterjunkan ke lokasi longsor di Kampung Maseng, Cijeruk, Bogor, Jawa Barat. Tim akan bekerja untuk melakukan perbaikan sementara, yaitu dengan membangun jembatan darurat. Langkah ini dilakukan agar kereta Bogor-Sukabumi bisa beroperasi kembali. Pembangunan jembatan darurat diperkirakan akan selesai dalam waktu paling lama 10 hari. Dengan adanya jembatan darurat ini, kereta bisa melintas dengan kecepatan 5 km per jam. Perbaikan hari ini kita memasukkan alat berat ya, eskavator untuk menuju ke spot lokasi penggalian fondasi sama penentuan titik yang panjang. Pak, untuk perbaikan sementara katanya akan dibuat rel sementara darurat itu. Jembatan darurat, akan kita bikin jembatan darurat. Untuk apa itu, Pak? Ya, untuk biar kereta api biar bisa cepat beroperasi lagi. Untuk jembatan darurat ini targetnya berapa hari? 7 sampai 10 hari, Pak.